Arta kave so-arlo osomar atum alam ki keklang along Mukrang Bey ke-et amen kedodun kok aputhak Mukrang Bey ke-et pen pherangke amei kangni. Rong asar kalidet atum TVDC chairman kehok alo niphong bong chevoi-et nangji, kalite choche junje pen chesongji, Karbi Anglong Rong Asar Amei. Bokajan along rape, murder, drugs aputhak Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen ingtangrak protest rally kedo. Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Kedamtang Vosik niphai 29 arni social media chatai along arta kave so-arlo osomar atum alam ki keklang along phone kachingki pen Mukrang Bey ke-et YouTuber pu amen kedodun kok ajok tumi niphai 30 arni ke lamklar chipi nangkoklo. Laso alam ki kepho nangkok ke kedamtang 29 arni komat atum lone lapen koson pen lone Birla ahithi arlo kedo arta kave so-arlo mar atum aphan pangthek thekthe atum sodak pen kangsai dam ahut alangli menmen kaphere kathirik ajok Mukrang Bey ke-et aphansi kolo. Laso along alam ki kephovek asopi pen chingki ahut komane pangthek thekthe abang social media along upload pidet aphuthak hur chodutlo. Sonsi alangli pen kachethan pon ateng ke nonjong social media chatai along ke neli men keklangdun rok abang ke neli methang amat ta kemanghu asonlo. Lasi lapuson neliphan thang alam nang-arjuje pin pen social media along kepost det abang ke kechokche thektiklo pusi pherangke amei kangni pon ahut ningje pon. Lapen labangso alam ki keklang rok alamthe ke thang akeheno ta ave, bang nangjui pon tha pu nangpuver ajoksi malomso apor nelitum ta pajui ponlo. Lata neli pen Rang Mukrang Rongphar banghini puta ningje. Lasi Bey asangho pen le angton alam arju pon ik sena. Puta theklong tahai lo. Neli mena bara chetheklonglo. Neliphan setame jirpo jirpi pen chenglok don rap atum an setame nanglo bomlo. Nang chetheklong mai theklonglo, neli methang theklonglo. Lasi ahokpet alam abang ke lake patumi alam. Si patumi alam damde aphrang, laso alam chethan dam ning abang ke kosonsi laso alam keklang. Lasi nelitum abang, arni kangsam apor, porphai nerkep ra chitim, mate 8:30 apor lo, nelitum Taralangso si pu alang pen do, la Rang Mukrang lo, Rongphar. Pen alang pen nelitum Taralangso si do, amatsi Taralangso pen kevang ahut si nelitum la Birla along alam si dolo, laso ahut amat hala mo pen dak keklang, aosopi abang tame message nanglo, pen nelitum ahut dak che message chelo jai, labang puta ahok alam lo. Lasi konatsi kedo koson lahai charju, amatsi nangpejui pon tha pu alam. Amatsi nelitum abang kai son itin ko. Bisar alam nelitum along, komane nangjuidun, komane kechingki abang nelitum ke lakha si un-e. Lapen neli motor along chethapdun abang ke lake pini arni tame, kaita do koson le pudam ta chok, mane akesar lang thapdun, mane arisung thapdun, mane sarumar thapdun, mane osomar thapdun, son do. Lasi laso pen amat nelitum along chethapdunlo. Amat nelitum abang, penang an adim jui damlang, penang an helo. Bisar alam lapu la Birla pen parjat sat mel along antan atum lelang. Lasi laso pen apor amatsi dak pen isi a-call nangle alangtum ajirpi pen. Vangtha, vangtha pu. Vang oi, puson nangphone nang-call. Lasi hala ajirpi ansi call nelitum aphan kali, nelitum chini, nelitum ke dun aret lo, vek aret lo, laso bisar. Ansi laso call nanglelo, amatsi nelitum abang ta inta kevang pu apor nelitum ta kaprek asai ta do tema. Amatsi nelitum vanglo, vanglo amat ladak alangtum ladak Birla along amatsi alangtum kedo adim, lasi laso Birla along alangtum aphan pisun de angtulo, nelitum abang damjuilo. Lasi damjui pen aphi nelitum aphan, ma neliphan lo jasemet neli number si alang along do, alang number ke ave tema. Lasi neliphan abang nang-call lo, tame nelitum gari arlo alang ran arjudun longlo. Nelitum chingkilo. Dak vangtha. Pi pori lo pu. So apotsi kavai re. Mukrang. Direct. Oh, direct Mukrang. Kai Mukrang pu nang ik pu senang ha. Athe ne hala apinu aphan ne ke, pene ne ke tipi si hangbom, ta koson mene ik si nang hangbom. Si hala phone nang-call lo, Mukrang nang nalo do. O ne ke dak alongsi do. Dak vangtha. Pi pulo ho, pudun bomlang ne bang ta. Kali dak vangtha. Kali alam le nangthan tu kaprek asai do ti ho. Pine alam do te nangthan phone pen. Phone pen nangthan thelo, dak vang le bang. Amat pilo lo ho pu ta mathalang, pi pulo lo ho. Phone cut pen he. Amat ako phone cut pen. Halatum sang cut pen. Oh, direct cut pen. Cut pen lo lang. Ako aphi ako. Bang, labang call senang. Ta pini problem do ma, kolam lo he. Akala so ke call ahut lo. Ke call ahut si ako inut pinso nangdengdun dolang. Suhut. Laso bang ke dak klangkledetlo. Amat komatlo ho pu bang nesi arjulo he, pinso si degolo komatlo ho pu. Amat alang than the, tenang ma lo pu nephan. Neke be sang hu, neke nemen Mukrang Bey ke-et pu pusi chethanlo. Ante pamo nanglitum alongsi lahai osomar atum nangjuidun ma. Oh kalang, netum ke alai beng an damlo amat tekang alo, netum ke 8:30 to 9 angbong. Adha ghonta bak angbong si do, netum tekang alo. Non te Taralangso si do, pi apot pine problem apu. Avi nangtum jui ponchot pute than thelo, kaprek jo. Kali pine problem te than tame puta pudun lang. Sala so clip abang ke, last lam bala tum nangdun ne ta record kedetlo. Amatsi ave ke avedetlo he non ma ke. Lason amatsi ingtonkoklo chinilo, anke adap keklang thu abang lalo. Laso ahormu abang lo keklang abang ke. Lasi dak abang ke, konat ne neli si labangso arta kave osopi aphan chingkidun ta ho, pine ta ho pu abang ke thangta ave, muthe dak laso aphone kachelo ahut ka-record abang dokok. Lalo, last ma besi chetonglo, lalo. Sa, laso angbong pen, kopi koson ne sitame, dak abang, kachetheng, kachechok abang dolo. Lasi neli isi, kaningje dam kangtung abang lalo. Hala, alangtum laso nephan nangchingki bom ahut, matong video ka-record dun ne labang, chinidetlo non anta. Tarli bom ta. Sitame la neli men klangtanglo. Mukrang Bey ke-et pu abang klanglo, achu keding abang puta klang YouTuber. Oh, hoklo lake Mukrang Bey ke ra chepatu nelo lake kaita klangdak verlo. Lasi Mukrang Bey ke-et aphan abang, neli men klangtanglo. Lasi, laso alam ahok he, nangpatini thu asonte pu abangsi neli pu-i pu abang. Neli men abang ke hadak pitanglo, non abang ke halaso a-osopi pen, neli abangsi ning chedokpo bisar ason. Arta ke jumu suni sarmarlo, lapensi ning chedokpo asonsi non ke damphunlo. Seta labang ke ahok kali, lapen jongsi akenangsot pulote, halaso a-osopi aphan, nangtum tarlip seta chok-i, a-osopi ta konat tong latum tuve ajo kepondet la chinine, ako klangji, lapen ahok alam patini pulo tangte, laso aphrang alam chethan dam nang, neli ke hala apinu pen abang chechini peme. Alangtum apinu pensi kedo, laso a-osopi. Si apinu abang ke, hala isi asong alongsi klemdun tema nelitum lapu klem rapet dam rapet lasonlo, lapen chingki voi. Tang an apor ta thekdun longlong he. Komane aphan kepaklang nangne amonit peklangdet, arta kejuma aphan kepaklang longle ta peklangdet, lapen son bak ta la social media along kipi abang ke chethang-o. Non neliphan sitame abinong et ke nangli men, nangmen dokdun kokje yo Mukrang. Nangsi pamu nai call. Lasi dak nang laso video ke post te nangmen dunjui. Lasi laso aputhak ahok ma ahok he. Pu-an ke lamthe nephan arjuvek nangji. Lapen laso angbong si chepatini nangji. Sitame la nang-arjudetlo nemen ke lapu masi dunjuilo, neliphan ke pu masi, kopilo ma ho, eman epenglo, ta semetpet rat along kecheklang aphan apasiksak nangpo aphan tong kematha ne pini hala abang lapu masi loplotlo, ta edai ave abangsi klangdun phut pu abisarlo, lasi labang kechokche thetik, jongsi neli non hala don rap atum chingvai bom kopi angdeng si dengji ma morning samlom anle matha nang pusi pu, lasi la komatumsi video ka-record pen la nemen kedo apart. Halatum kopi angbong tong chebong ne hala abang ne chinidundelo neli ke voda vodunde. Chine chinde seta, la nemen dodun kok an angdeng pen abang kosonsi dodun kok ma. Laso aputhak non don rap atum pen neli lapen la thek chot chot asapso lahai aron atang chini atum pen tame chingvai bom laso step si deng ma. Prapjin pen neli tame nangtum aphan peklangji lapen ke laso step abang lasi dengpo. Vosik niphai thomkep 2026 arni Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen Taralangso Karbi People's Hall, Sengmirjeng Auditorium Hall along pherangke amei kangni. Kedamtang 2015 aningkan pen Karbi Anglong Rong Asar Amei mahang pathekdet pen TVDC apharman nangchesonglo, la-an aningkan nangchesongdet pen non kechun ahut apor ahut abangke rong asar atum aphan chingki chingvai avepin pensi rong asar kalidet atum aphan ta TVDC chairman pipondetlo. Rong asar atum chesongvek atum abangke amen avedundetsi chesongdundepin atum aphansi TVDC chairman pekpondetlo. Lasi KAAC CEM lapen Doctor Tuliram Ronghang ta rong asar amei along ta TVDC chairman ke rong asar atumsi denglong chotji pusi nangningjedunlo. Bonta non aphi ke rong asar kalidet atumsi TVDC chairman nangcherai long ke Karbi Anglong rong asar amei atum chedondun thekthe. Lasi niphong bong Karbi Anglong rong asar amei kalidet atum TVDC chairman alo chevoithu-et nangji. Rong asarvek atum aphansi TVDC chairman piponthu nangji. Kali lipute Karbi Anglong rong asar amei atum pen KAAC adonri along choche junjepin mate hunger strike akachesong asai dengponji. Lapen Diphu town keparlo angkang anke TVDC chairman piponpe, bonta Diphu pen akaprek town keparlo angkang anke TVDC parlo pon-et. Lasi Diphu town aphan kepalom vong ke chokche town keparlo angkang TVDC chairman piponpe pulote piponpe rapet nangji. Lapen Karbi Anglong rong asar amei atum Traditional Village Development Committee le kenangji kali, Traditional Village Development Council si nangji. Athe committee puke malomso aphan chotpo, lasi Traditional Village Development Council si kenangji pusi Karbi Anglong Rong Asar Amei Tiripi kongchunbang Harsing Ronghang pen sodak pen. Kedamtang 2015 aningkan pen, 2015 aningkan pen nelitum, 1 April nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei amahang nangpathekdet pen pini an labangso TVDC aphan nelitum nangchesong pen pini an nangkechun apor ahut kechokche theklonglok ke lahenlo je, rong asar kali aphansi appointment pipon re. Kechengsi alam lo lahenlo, nelitum ning kangsamse ke. Halaso ahut Karbi Anglong Autonomous Council a CEM abatai batai ta mei along ningje ponlo je, mo TVDC nangcholo pulo tangte nanglitum rong asar aphansi labangso chairman ke nangpipo pusi keningje. Lapen alanglisi ningjelo je, rong asar kali pulo tangte a member ta dodun longle pusi ningje halaso ahut. Nelitum amei along batai batai amei along ta asonsi ningjelo. Seta non abangke a TVDC nanglerok aphi abangke a chairman ke ha BJP a member atum saide, lapen hala a members jitu TVDC a chairman along a member atum ta sob BJP angse. Lapulote nelitum ningkan 12 nangchesong ke thang ale avedetlo. Lapen ako isi nelitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso gazette nangkepapass pi, appointment nangkepi. Appointment avepin aphansi non abangke pithu re. Te labangso appointment nangpi ke kopi ale si dolang ho. Laso alamsi nelitum pudam tu. Lasi jongsi alanglitum nelitum nipho angbong apor pilo, Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan, CEM pen chenglok EM do-an aphan apor pilo nipho. Tarik 5 angbong si non jitu kepitang appointment an chividro re pulo tangte nelitum tarik 6 pen abangke nelitum hunger strike donangkokpo. Nelitum Karbi Anglong NC Hill kedo-an, West Karbi Anglong rong asar do-an tame nelitum lake hunger strike tame donangkokpo. Kali pulo tangte nelitum mo labangso kachesong ahut pine akasiksak do pulo tangte lake Karbi Anglong Autonomous Council a CEM pen chenglok alanglitum a-colleague do-an adai che-en nangji. Lapen te jongsi alangtum la kedamtang homosti 26 along appointment kipi do-an, non kipi do-an, jongsi chividro re pulo tangte mo kevangjilang MAC election ahut ke nelitum rong pon longle. Lake khatanglo. Pen komat arong asarsi hadak kechak ma halabangso arong asar aphan nelitum action che-en pulo ke. Nelitum asong pensi solphlotpo nelitum ke. Karbi Anglong rong asar amei pensi solphlotpo alanglitum aphan. La nelitum rong asar hiyan tame. Jongsi halaso arni MAC election ahut jongsi nelitum alam pen arjuji pen klemdet pute halabangso arong asar aphan tame nelitum kesong pensi outphlotpo. La-ansi nelitum decision che-enlo. Lasi pini pen pachinilo je nanglitum non amat kedamtang non ke-appointment kipi an chividro serak nangpo. Kali pulo tangte nelitum ke mo suluk sudak akachesong ta dokok thaipo. Lasi kedamtang ko-an lone nelitum ning cheparonglo, labangso chairman longpo pusi ning cheparonglo, si non ke kalidetlo. Lapen ako isi abangke jitu town keparlo aphan ke pipe pusi alanglitum pulo. Seta Diphu town kedo atum aphansi pipe chot. Another Bokolia, Langpher, Bokolia, lapen Howraghat, Langhin, kaprek kaprek ke town keparlo along ke TVDC do thai. Only Diphu alongsi ave chot. Labang kechokche. Pave te pave lap nangpo, do te do lap nangpo angtonsi. Nelitum chiningri abangke. Lapen ako isi abangke Traditional Development Council pu kali jarong ke. Traditional Development Committee pu mena lap sang. Committee pu ahormu abang lar nangpo labang ke. Committee pu ahormu ke pini do penap ave. Penap ta nangphlungjui tahai, penapdik nangphlungjui tahai. Lasi laso committee pu ahormu abang pavir nangpo. Lake Traditional Development Council pu abangsi nelitum aphan ke nangpini. Committee pu abang la appointment along abang chokche lake. Lapen alanglitum si pulo je ako isi council asor thangta nangchejokdundelo pusi puda. Ta non abang kalidet je council asor hadak nangchejokdun atovar nangchebidun kok. Hadak council authority ave te thangta klem un-e pu hadak ketok dokok. Labang ke chokche lake. Pini niphai 30 arni adap porphai 10 apor malom Karbi Anglong Women Justice Forum atum chepatirpi ponsi Bokajan Police Station pen ha Bokajan SDO asai hem an armu chejeng ponsi Bokajan angkang par-om pluplo. Bokajan SDO aphan panongsi pinpur alo pajirdamlo. Jasemet so-arlo aphan keraikom do nangji, drugs kejor atum aphan nep nangji pu pen chenglok kaprek kaprek alamthe pen SDO arideng lo kepajirdam. Pini labangso protest rally along ongdung lo charli ariso ejang atum chetongdunsi ardi pidun. Bokajan Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report, KAT News. Drugs কিনা বন্ধ কৰক। বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক। মহিলাৰ ওপৰত অত্যাচাৰ কৰা বন্ধ কৰক। বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক। মহিলাৰ ওপৰত অত্যাচাৰ কৰা বন্ধ কৰক। বন্ধ, বন্ধ কৰক। Program arrange কৰিছোঁ আমি, joint rally protest program। এই programখনটো আমি বোকাজান districtত কেলে আমি programটো মানে কৰিছোঁ? কাৰণ বোকাজান districtত বহুত আমাৰ anti activitiesটো মানে আমি পাই আছোঁ। Drugs বিক্ৰী কৰা পৰা আৰু খোৱা পৰা আৰু women ওপৰত বহুত sexual harassment আৰু এনেকা বহুত আছে। এইটো বিষয় মানে আমি শুনি পেলাই আজি programটো পাতিছোঁ। আৰু আমি memorandum দিছোঁ গোটেই কাৰ্বি আংলঙৰ বিষয়ৰ পৰা মানে আমাৰ civil SDO বাইদেউৰ কাৰণে আমি বোকাজান district আজি memorandum দিছোঁ। আমি protest rally হৈ আহিছোঁ আমাৰ বোকাজান থানাৰ পৰা civil SDO office তাত। আজি আমি rally আহিছোঁ, student, along with student, আৰু আমি কাৰ্বি আংলং Women Justice Forum, আমাৰ নিলি branch আছে, চাংতিহিদি branch, আৰু কিবা লাহৰিজান খটখটি branch, আৰু এনেকা আৰু guardian, general public আছে আমাৰ ভিতৰত। আমি একেলগে protest কৰিছোঁ, rally হৈ আহিছোঁ। আজি protest কৰাটো তিনিটা বিষয়। এটা হ'ল আমাৰ women ওপৰতে বহুত harassment, rape হৈ আছে, দিনে দিনে বাঢ়ি আছে। আমি news চালে এইটোৱে দেখি পাওঁ, আমি Facebook চালেওতো দেখি পাওঁ, Instagram চালেও দেখি পাওঁ, চব এইটো মানে ক্ষেত্ৰত newsত আমি এইটোৱে দেখি পাওঁ, বেলেগ news আমি দেখি নাপাওঁ। সেইটো কাৰণে আমি আজি মাত মাতিছোঁ চবৰ ৰাইজৰ বিষয়ৰ কাৰণে, মাত মাতিছোঁ চবৰ কাৰণে। আমি মহিলা ক্ষেত্ৰত আমি 0 age পৰা বুঢ়ী, আমাৰ বুঢ়ী সময়, old age তাক আমি মানে safe নাই। আমি চাকৰি কৰা জেগাও safe নাই, আমি ক'ৰবাত business কৰা জেগাতো safe নাই, আমি college যোৱাও safe নাই, school যোৱাও safe নাই, চব জেগাত আমি মহিলা, child, আমি safe নাই। কিহৰ কাৰণে safe নাই? এইটো আমি question কৰিব বিচাৰোঁ। আমি government, central government আমি question ক'ব বিচাৰোঁ, আমি মহিলাৰ ওপৰত কেলে safe নাই? আমি সদায় বাচ্চাৰ ওপৰতে slogan আছে, special slogan আছে, বেটি বচাও বেটি পঢ়াও। Sloganটো এইটো ক'ত থৈছে? এইটো ক'ত বা বাকচত থৈছে নে ক'ত থৈছে আমি নাজানো, হ'লেও slogan বহুত ভাল, হ'লেও কামত নাই, কামত অহা নাই। আজি চাওক, আমি যিমান rape murder case হৈ আছে, আমি গম পাওঁ, ক'ৰবাত rape হ'লে, ক'ৰবাত murder হ'লে, police departmentবিলাক বিচাৰিব, লৈ নিব, culpritক পাব, নিজৰ চকুৰ সন্মুখতে পাব, সিহঁতে পঠাব জেলত, কোৰ্টত পঠাব। হ'লেও মৰা মানুহটো মৰি যাব, জিন্দা মানুহ কাৰণেতো ভালকে থয়, জেলত ভালকে থয়, টাইমত ভাত দিয়ে, কামবোৰ কৰিব দিয়ে। এই মানুহ, rape and murder কৰা মানুহটো জিন্দা হৈ থাকে। তো injustice ক'ত আছে? কানুন কোনে বনাইছে? আইন কোনে বনাইছে? আমি justice ক'ত পাম? আমি justice ক'ত খুজিম? যিমান pending rape murder case আজিলৈকে আমি justice পোৱা নাই, injustice হৈ আছে। আৰু এইফালে একফালে চাব, আমি youth, এতিয়া youth অহা generation, young generationবিলাক আজি সিহঁতৰ কাৰণে war হৈ আছে, যুদ্ধ হৈ আহি আছে, slow যুদ্ধ হৈ আহি আছে। তো slow যুদ্ধটো কি আছে? Drugs। দিনে দিনে young generationবিলাক drugs খাই আছে, drugs খোৱাৰ পৰা মৰি আছে, drugs খাই পেলাই rehab center ভৰ্তি থাক আছে। Rehab center দিয়া তাত বিনামূল্য নহয়, বিনা পইচা নহয়। তাত monthly monthly 20-25 হাজাৰ আমি তাত দিব লাগে। কিছুমান পেৰেণ্টছে দুখী হৈ পেলাই নিজে ছুইচাইড কৰা ঢেৰ আছে, কাৰণ এইফালে ভাল কৰিব নোৱাৰে। ৰিহেব চেণ্টাৰত হ'লেওতো ক'ৰ পৰা পইচা পাম, মানে দিব লাগে। বহুত পেৰেণ্টছ গাৰ্জিয়ানে মানে দুখ হৈ আছে। তো ড্ৰাগছটো বিক্ৰী কৰাৰ কাৰণে আমি বন্ধ কেনেকা কৰিব লাগে, খোৱা মানুহ কাৰণে কেনেকা বন্ধ কৰিব লাগে, এইটো মই ক'লে নহয়, আপোনালোক ক'লে নহয়। আমি চব সমান একে আমি ষ্টেণ্ড হৈ পেলাইহে এই বস্তু বন্ধ কৰিব লাগে। মানে একটা ড্ৰিমছ আছে, মোৰ বাচ্চা ভাল হৈ লওক, মোৰ বাচ্চা যাতে যেন ভালকে পঢ়ি লওক, মোৰ বাচ্চা যাতে যেন একদিন ডাঙৰ মানুহ হৈ আহি লওক, এনেকে চবেই বিচাৰে। হ'লেও আমাৰ য়ং জেনেৰেশ্যনবিলাক নিজৰ বন্ধু বান্ধৱী ভালকে নাচাই পেলাই গ্ৰুপ গ্ৰুপ থাকিব, ড্ৰাগছ খাব, ইনজেকশ্যন ল'ব, এই পৰা মানে অৱস্থা নাই। এতিয়া আমিতো বয়স হৈ আছে, আমিতো আহিব দিন আমাৰ সমাজত, ছ'চাইটিত আমি কাম কৰিব নোৱাৰে। আমি আশা কৰিব লাগে এতিয়া য়ং জেনেৰেশ্যন কাৰণে। এতিয়া অহা জেনেৰেশ্যন, য়ং জেনেৰেশ্যনবিলাক যদি এনেকা অৱস্থা হৈ যায়, আমি কাক আশা কৰিম? ঘৰৰ ভিতৰৰ হওক, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী যদি এনেকাই হয়, আমি কাক আশা কৰিম? আমাৰ সমাজ হওক, লিডাৰকেইটা এনেকা হ'লেতো আমি কাক আশা কৰিম? এইটো কাৰণে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ, India, central government হওক, আছাম গভৰ্ণমেণ্ট হওক, আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট হওক, আপোনালোকে ডিপাৰ্টমেণ্ট মানুহ হওক, ডাঙৰ মানুহ হওক, পলিটিচিয়ান হওক, আপোনালোকে আমাৰ ৱমেন, ইউথ কাৰণে আপোনালোকে ছেভ কৰক, আমি আমাৰ কাৰণে ছিকিউৰিটি দিয়ক, ষ্ট্ৰং ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন আপোনালোকে কৰক। তাৰপিছতহে আমাৰ উইমেন ওপৰত, চাইল্ড ওপৰত ছেফটি হ'ব। এইটোৱে বিচাৰিছোঁ। লাউৰিজানৰ ব্ৰাঞ্চ ছাবডিভিজনৰ পৰা আহিছোঁ। মই এটা কথাই ক'ব বিচাৰিছোঁ, আমাৰ এৰিয়াত যিটো ৰেপ হৈ আছে, ৰেপটো বহুত বাঢ়ি গৈছে। ৰেপ, লাষ্ট টাইমো এটা 13 বছৰ ছোৱালীৰ ৰেপ এটা হ'ল, তাৰপিছত আমাৰ 6 বছৰ ছোৱালীৰ ৰেপ হ'ল। এইকেইটা লৈ যদি আমি আগবাঢ়ি নাহোঁ, নহ'ব। আমি আগবাঢ়ি আহিলে আমাৰ ছ'চাইটি আমি ক্লিন কৰিব পাৰিম। যেনিবা women trafficking, child trafficking, আমাৰ লাহৰিজান এৰিয়াত এই বস্তুটো বহুত বেছি হৈছে। বাহিৰত কাম কৰাব লৈ যাব বুলি কয়, তেখেতে কি কৰে, বাহিৰত ছোৱালীকেইটাক বিক্ৰী কৰি দিয়ে বেয়া কাম কৰিবৰ কাৰণে। এই বস্তুকেইটা আমাৰ ষ্টপ কৰিব লাগিব। সেইকাৰণে আজি আমি ইয়াত মেমৰেণ্ডাম দিছোঁ যে এই বস্তুকেইটা ষ্টপ নহ'লে আগত গৈ আমি মিনিষ্টাৰ লেভেলত গৈ এইকেইটা কথা জনাম যে কেনেকুৱাকৈ কি কৰিলে কি হ'ব। এইটো কাৰণে আমি আপোনালোকক এটাই অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আমি যিটো কাৰণে আজি ৰেলীটো কৰিছোঁ, এইটো আমাৰ ছাকচেছ হ'ব লাগে। Sonsi pini niphai 30 arni Phuloni Circle arlo non PSP a project kebiji along longle ahemphu vek atum abang amen chibidun longle si akaprek komatne abangphu atumsi chejokdundet aphuthak longle ahemphu vek atumsi amen chibi longvek nangji pusi KAAC CEM aphan kachiningri pon. Longle ahemphu atum kachethan ateng ke Chekemar Anglong alongsi aphrang penta rit klembomlo. Laso ajok non PSP a project kevangji pu ajok amen kachibidunji aphan mondol atum along chingki chethandunbomlo. Bonta me mondol atum abang non ke amen kethap kalilang, area aphansi serve ke-enchot pusi aphong aphong le charjudun ta nangthandun setame B form kachojokdunpo pu ahut abang akaprek atumsi amen chethap thot pusi pachini pon. Lasi longle ahemphu vek atum abang chelongvek nangji pusi KAAC atum aphan chiningri pon. Langhin pen Sarpinpo Kro report, KAT News. Nelitum dak media atum aphan chopha nangkok atheke lahenlo. Ladak Phuloni Circle office amondol atum aphan tame chorjudunlo, dak revenue koson nangte. Adhu sitame GPS abang adhu tame chorjudunlo. Sir, non kalilang ma GPS kemariji pulo, ma hatum sir atum abang nangthak tekanglo. Non ke boundary a GPS kemari chotji. Amun ahemphu arit along tin le GPS mariji kali pusi nangthan tekang ronglo lasi. Son thakthak si nelitum abang ke ning chepathedunbomlo seta non anta nelitum abang ke GPS ta dak abang ke bang si nangkuri pidet pusi arjulong. Majok abangphu le GPS chemari sitame so GPS che cancel ra puthot nelitum dak choklemvek ko-an pen ne ha Setronala aphrang pen sarpi sarbura atum keklem adim. Seta non sarpi sarbura atum un-edetlo pulo nelitum nangcheklemlo. Seta non sitame akhiti ta do, nelitum nempo sok putame majharu putame pusi cho-ebomlo, dobomlo. Seta non abang ke nelitum aphan nangparjuje pin si dak GPS komat abangphulo ne si GPS nangkemaridetlo, nelitum aphan ke apatta ta nang-en-edetlo. Ke lasi majok aphan sitame kehai sir Tuliram Ronghang sitame nang-ingsai pidun ra nanglang pidun tha. Nelitum dak Chekemarlangso ha pu ihi ke Phong Abi, anke pu ihi ke Tortelangso, anke pu ihi ke la Rokdaklangso lo, laso angbong abang Chekemarlangso along abang ke nelitum abang ke non anta don kep ne arat ke non anta nelitum ke ajat ta chinidundelang, lapen alongle puriman ta nelitum chiri 30 ma chiri 40 bak amui dokokji. Kadokave don kan do. Kadokave pen don kep, don kep doji nelitum. Dak don kep arat do, don kep nelitum ke choklem atum ke non pu anta Ajat alam ta chinidunde pen lang. Lapen alo abang jok hur amatsi nelitum ta chojokdunlo. Mane nelitum aphan abangke, o nanglitum ke GPS along nanglimen ave, lasi nangpon thekthe pusi nangpu. Amatsi nelitum ta la pherangke atum aphan chophai nangkok alamthe abangke lapulo. Lasi sar akehai Tuliram Ronghang sitame nanglangpidun tha, nangsaipidun tha pusi choningrilo. Pini dak nelitum Chekemarlangso ahavar along kechotiki arat alo adim aklong along ke nelitum aphan chotiki vek abangphu ahemphu atum abangke nonputa nelitum la GPS kemari kevang ahut komat lone amondol atum vangsi lo, labangso ahut sitame ladak GPS kemari ahut sita area angkang aphansi GPS mari chotlo. Puvoiphit sitame non nelitum non labangso alo chojokbom ahut sita alanglitum non abangke dak GPS kemari tang pu nangpusi nelitum keklem vek abangphu atum aphan abangke nang cancel pidetlo. Lasi ladak a-GPS abangke bang akaprek klemkle pin abangphu atumsi anut kaprek abangphu atum GPS nangmari pidetlo. Lasi non nelitum choklem vek, chodam vek abangphu atum abangke manghu thupronglo. Lasi non madu sitame GPS keklem tang abangphu aphan sitame la cancel pira puthot non nelitum kechoklem vek adim along nanghumrisi GPS nang kemari thuji aphan, nang ke-en thuji aphansi choningri ponlo. Lapen council along kedo CEM sir sitame alangli sita neli non ladak choklem vek abangphu adim along kepalong nangpalong pidunji aphan, nang ingsai piji aphansi neli CEM sir Tuliram Ronghang aphan sitame choningri ponlo. Mikbom sitame jo, nelitum ke bang jongsi ladak GPS nangmari pu sitame, nelitum ke keklem vek abangphu atum ke GPS nangmari pu ta chinine. Lasi nelitum ke manghu prong. Lasi nelitum jongsi ladak non ako mondol atum vang pen ladak nelitum alongle along GPS nangmari re pulo tangte, nelitum ke patta longle pute nelitum ke longle ta pek thekthe. Lasi nangli sir sitame nelitum aphan he nang-ingsai pidun ra, nang-inghon pen nang-ingsai pidun ra, nelitum amen patta along nangbi pidun asonte pu jalo neli ning nangliphan neli ning nangchethe ke. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati along Vosik niphai 29 arni, arni kangsam porphai 4 apor, pherangke amei kangni pon ahut North Eastern Silonijan Forest Range SF Pranab Teron aphan ahok he alam karbok aphuthak puthot lamklar kipi pedopon. Kedamtang Vosik niphai 25 arni malom penang an Karbi Live News pen chenglok North Eastern Silonijan Forest Range SF Pranab Teron sai keklem chokche prapjin pen dak pen terek serak nangji pu pen chenglok penang an pherangke amei kangni pon ahut North Eastern Silonijan Forest Range SF Pranab Teron aphan ahok he alam karbok pedoponlo. Puthot kedamtang pherangke amei kangni atum ahin pen mate Tokolangso pen Hun Terang, Koilamati pen Joy Rongpi atum puthot lamklar kipipon alam aphuthak le non angton pen arjupon senang. To, pini porphai baji 5 apor Hombar arni dak Koilamati along nanglitum aphan press meet nangkachopha. Lake kedamtang arui June achiklo malom tarik 25, 2026 aningkan Silonijan Range keparlo North Eastern Range ACF pen nelitum lam kachetonte dokok. Halaso arni neli alangli aphan terek nangji pu kipu do, alangli keklem chokche, alangli illegal activities klem-o pu kaningje alam aphuthaksi nanglitum pherangke bitung pen ako lamklar chipithi aphansi nanglitum aphan chophaponlo. Kedamtang ahut alangli ke sangti kanghu, arlong kanghu atum pen, thengpi kanghu atum pen chelang rapet pu akoi kipi do, Pranab Teron ACF sir aphan neli. Amatsi neliphan allegation nangli do, prekjam prekjam a-source pen. Amat neli a-field visit damde pin pen kagos along theklok amatsi press meet hang-ik phirlo. Ta aphi lapu kali, tebok terai abang ini methang dam un apot pusi jirpi jirpo atum pen dak dak ta alangli kam paklem do, lang nang senang pulo. Hadak kethek dam long abang alangli ke norms ateng masi kam keklem ponsi thek dam long. Alangli forest a-rule ateng pensi kam chiklem ponsi thekdam long. Lapu machinery sai pen kekur abangke thekdam longledet. Do kedo along pen along seta alangli ta ha council asor pen kopisi bang mining book along aron tokpi-et do. Laso ateng si bang chiklem rengtilo. Pusi alangliphan kejong dam abangke neli lam champlang asonsi mandetlo, lasi laso akoi abangke neli ahin pen kejong pontap, kekoi pontap pusi neli laso alamthe abang che-endetlo. Ako puthot neli halaso kaningje pon do je officer kimi ba alangliphan terek nai, Pranab Teron terek nai pulo. Seta lake nelitum ningje dunvek, anuttin a-citizen concern do apot. Seta ke-ot vek nai council atum. Komat officer si kimi ma council alongsi chinilo. Ma council ta revenue nangkok. Henodak officer pute council along revenue pale thekthedetji. Lapen experience ave pute kam ta klem thekthedetji apotsi monit chot akechokche kedo along pen along ke pusi council asor si mo terekji terek pen mesen officer tame alangtum aphuthak si jakong dokok apot. Bang keme aphan council asor si matha pon pen mo ajat tame deng ponpo. Lasi non iphoi arson la kekoi ta aphuthak abangke neli lamthe che-en ponlo. Pini nelitum press meet nangketha alamthe ke lalo. Kedamtang 25 arni nelitum press meet kedo. Labangso press meet kedo apot pini nelitum lamphlar isi piji nangtum aphan nangketha. Lasi kedamtang ahut neli kaningje, Pranab Teron monit chingki ke ajatji pu neli halaso ahut lam kebok do. Lasi halabangso ahut neli kedam pen pine alangli attention dokok apot neli pine nangchingki dunde apotsi neli keboklo. Lasi labangso kebok ko neli lamphlar chingki thu ke lalo, monit halaso ahut kopine attention dokok apot neliphan kangki dunde apot pine. Lasi neli ta halaso ahut kebok apot abangke pini puthot neli ahin pen ako lamphlar chingki thulo.